Horas madihita saluhuna songoni nadi bagas tabe manang di dia be hita saluhuna dina pertanyaan kita di bagas sabornginon. Adora so tu pertanyaan kita tapasahak ma rohana pikirata hola tutuhata na mangulu pertanyaan mahita. Amin. Mari kita sebut WD 122 ayat 122. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumapa langit dohot tanaon. Amin. Songona dohatani Tuhan Jehovah, manangise na mamalehon hamalateon, ido na pasangap au jalama bahid dalan, asa hupaturuhon tu ibana hatuahon ni debata. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan amanami saleleng nilelengna asinuro hamdo na mangaramoti hami sian na selaon rasi rasa nuaeng jala asinuro hamdo na mangalehon barita na ulii gabi hanguluan nami saya si maroham say buhay marohanami jalalehon todim na badiai asa waktu si hami sude panugunugum doh pambahananmu na balgay payam mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonang hami jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabi epistel di pertanyaan ngata di bornginon imana tersurat di Pesalmen 146 mamuka mai ayat sada sahak rodi ayat 10 sudai mahita majaha sonon ma hatani debata. Haleluya ale todiku puji majahoba pujiokku majahoba salileng au mangolu sai edehonokku do debataku salileng adong dobe au unang marhaposan hamu tu aka pangarajai tu anak ni jolma nasa upeok panupahion di bagasan ibana ia ruar sogot todinai ngulak ma ibana tu tonana di ari nasa sadai pesan masude aka sakap-sakap nai mertua ma manang ise nama bahen debatani si Jakob pangurubina marpakirimon ibana di Jahoba debatana si topa langit dohot tanaon dohot laut rodi isina sudena si ingat hasitongan rodi saleleng-lelengna
sepatikos uhum tu akana ni rupa, silehon si panganon tu akana male, Jehovah mekar hari akana tarate, Jehovah patonggor matani akana mapitung, Jehovah pahehe akana tuki, Jehovah makaholongi aka partigor, Jehovah mengaramoti halak neburo, ibana mergugoyhon akana sopo somarama somarina, dot akana mabalu, jala dipalipe yang godalan ni aka perjahat. O Jehovah do raja rodi saliling-liling ni di batami alesion marsudu-sudu do haleluya. Ido sahat ni hatani debata mertua do akan atu mangyon hatani debata jala nau pepsa. Amen. Sini rohama dihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita hatani tuhata ojahan jamita di Bornginon imana tersurat di 2 Petrus bidutolu ayat sada rodi ayat pitu tajahama turpukta marsikap soring songonoma didok disi oma surat napa duahon nahu surat tuhamu aka haholongan manungguli botor niroha dihamu marhite-hite hata sipaingot asa diingot hamu hata aka naung hinataun aka panurirang na badai nang patik ni Tuhan jala sipaluai na binaritahon ni aka apostol muna oma narumikot botoon muna naroma diaka ari perpudi aka pangalesem perhata isak-isak na mangului aka hisap na sadiri aka namandok dia do haruana na pinarbaga-bagai ay dumoding aka amata hot do saluhut na sangoni sian mula ni hasyanganon lau madok sangoni dang mangato rohana sida nang sian aik do langit nang tanong jala marhiti-hiti aik do hajajadina hinorhonni hatani debata laos marhiti-hiti aiki do mago uju ni tanoon dilatapon aik jala marhiti sian hatai do diramoti ibana
langit do tano nuaing di peop do asa tu api diari perhuman jala hamaguan ni jolma akka najahan ola nido sahat ne turpukta kadongan ruas ni huria na niaurongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai marhite turpukta di bornginon disunggulhon tuhita ima asa tugu marhapor siaon di bagasan Yesus Kristus wasa disosohon hatugun ni hapor siaon tu pemaritaan di bagasan turpuktuon ima naro angka nasoporsia be tu debata gabe mabita beta halak manang hita asa meninggalhon debata atar songon dia ma sasa halak jolma na ulo meninggalhon debata na perjolo ala ditugi hodonganna na paduahon adong di ngoluna ima hapariron maneng parsahiton maneng akalan na asing ido nagumogo mambahe jolma manadikod debata Rama sanoi di tonga-tonga ni pernguluan ta holan marsahit holan odong namasa itu sesatu ngguli do di bagasa rohata di dia do Tuhanon masa di pasob wow songonon lam leling marsahit di sukum matu bagasa rohana di dia do baga-bagai di dia do togu-togu ni debata ay nunga lam dau sian hahipason pamatangna moloboy noaing tabering akadongata rahi taon noaing dangapala sahak dope seminggu marsahit ale molopola nunga martao-taon saya peyak di puduman di sommaro panunggulion ni sibulis di bagasa rohana tubuh ma suku-sukun di dia do Tuhani di dia do gogo ni Tuhani di dia do pangurupuyon ni Tuhani mula tabering majon wae kahite ma ruas ni hurjat na marsahi renge nang polai kosa taon pihak di pudumanna ong dona poson itu hata situa amang purba ong dotong ruas ni huriat tahala inang buru turnip molo amang siturus at terboy dope di lakaho lakana nampe ikon nanget-nanget alam molo tapayakon do pihak terus si puduman amana surat-surat tu bagasa rohana do tu bagasa pikiranna di dia do Tuhanon bah sadang diurup yau bah sadang didongan yau raga ruhita moroto puhacip parngoluan ta terolo sukoti tu bagasa rohata naburju doau tugu doau marhapor siaon pertangiang doau olo do tubuy di soma na boy berengota latar belakang na dua sesongonon olo matubu imana king eta ni sibolis eta ni namarhagogo di pertibion ima hahulomon imana di ayat tudui asariko botomuna ninna Apostol Petrus tuaka halak Kristen di hati hai
Diari na barpudi isonggot adong do akka pangalesem. Ado pangalesemon. Naolo mamutar balikon hatani di bata. Naolo mamutar balikon ima hati kosan. Na seakan-akan bagak berengon hape nung ngabe halum lamon. Sibulis ma pangalahon ni tabereng doi ditike rosi bolisi mangujuni perempuan na di tanah Eden imasi Hawa ayah hidup debata Tuhamu ina dan jadi panganon nami muluhalang hami na itongani hawi na itongani tamani na itongani porlakon mati do hamin aidokon uluhi manang sibulisi dang tutuhamu mate pangalesem memutarbalikkan kenyataan hati kosan gabe tu naso tikos alai sianakan tikos seakan-akan mengenakkan roha mengenakkan pikiran walau marsahi mana kisah 10 tahun manang marsahi sa tahun di bagasang ngoluna pihak-pihak songoni Roma akka sibolis aong doisan huboto nabisuk arong doisan huboto ima datu nabulun tu si majohamu marubat hala Kristen do nama doho rajim marbinggu do nama dohi ima na do na dipaki di bata mangalesemi nang didokon martangi yang maho tu jahuba maneng nabuhabe parini perdagingonmu unang ma gabe tinggal hon de bata ay marsonang-sonang do diadupan ni de bata sugot akan namar haposa tu ibana dak songoni be hatana alai mangalesem nama memutar balikkan natikosi gabe sotikos seakan-akan tikos di bagasan nguluta tonggi berengon uli berengon alusi alai nunga tuha hulumo be di baen imana idokna tipu muslihat ni sibolis Jesus piyahayaro yuju ni sibolis molo na to hodohana ni debata tibung masa palas-palas ni joroon tutoruan roruan no suruh-suruan ni debata manuguho tabunay bahasa yate ima sibolis jadi dok na tua-tua te para te risi-risi hatani jolma lamot-lamot hatani sibolis labok-labok doi pamasukon na di rohanai hola dapot alemolo hatani zolma hatani akan namar hapor siahon hola daktikos ulaumi yang giah daktikos ulaumi parumain daktikos ulaumi inong songon na asing hubereng ido hatani zolma alai boy do tersinggung boy do haci roha alai ido hatani de bata hatani zolma na mian diaka namar hapor siahon na pulai kot sapa labok-labok habe gabe tu pangunjunan alani imam marhiti-hiti turpuk tahun na parjolo unang tahangoluhon alai adul mahita siani adul mahita sia pangalecem alai gawe mangulu ma di bagasan hati koran nasihat debatap baru muse perhata isak-isak nunga godang nuaing imaha na mangaraduti hasta ica-icakon di tong-tongan ni ha Kristenon jadu tabigi di cahi ruas situana ya situan lau telpang do sanggul lain nih lau sei padinggan icak-icak padi tahun akka pangulani hurion suadong bena terpakai suarong besitiruon ninna dipelihara torusi di bagasang ngoluna mangicahi bahkan hatani debat tapi dicahi di bagasang rohana
nunga sada persekutuan, nunga sada huria, alai se dipelihara dope namangi cahi, se pelihara dope ima, nah menalahkan halak na asing, hola dirinan ati kos, dipelihara ma, holan nama mereng-mereng hasalan di dong anak, do Yesus tan, iya balok di semalungmu dangi daho, alai anggu silbat di semalung di dong amu, se berkoro. Iparwako jangan dihatahoko hima hatani debata di sima dokon unang dipelihara hata icak-icak dia udah Yesus do molo sotik soto hodope ibana marsala molo soto hodope di botoho hasala anak na patut do ibana urupamu tuguamu na patut do ibana donganamu dang hasuguhonomu. Holan maing tabereng dia ka media dia ka perngoluan si kanu pari holan ati pedidok hata taringo tua ka perhalado maneng contohna taringo tua usah diri di tonga-tonga di punguam muna ngauloi terhadap penilaian di tonga-tonga di pikirata tohodo noangi tohodoi sepola joloi sukuton sepola solo di sulikiti di bagasan ngoluna mana yang disukuton tuna bersangkutan alai itor didok do di surah-surah di bagasa rohana toho di bering rehe memang songonodo lau ima terus dipelihara di bagasa rohana gawe arong madibana olah salah pangalakana maneng so dia pangalakani na di rohanai nunga tubuh be icah-icah sotung na do hita halak Kristen dipakai si bulison no aing lau mangicahi hatane debata do mangicahi aka namar haporsiao tutuhani di somarana gebirunungan di hita noaing unang olo hita disi malah di doko di bagasa trupuk tahun ikon riko boto muna di masa arina perpudi godang maaka hata pangicahi cak hata namangicahi hatane debata hata namangicahi ima persauran nama radomuat tu debata hata namangicahi ima pertangiangan nama radomuan tu nama tangiang tu debata boy doi olah salah pian nomor tangiang ima nomor tangiang saruas sejuluon unang majolo salah holang gajampe ngolo se torus yese kese pape baju jakna mana yang nama lecek di bahasa rohana liling mon HP nama katai doro debata nunga tubuh doi di bagasa rohuruta tubuh doi di bagasa rohata molo tubuh nunga sada pembuktian ni ima ciri-ciri haroroni hari ni debata jala dohot tita disi alai naing dohot tita disi naing masih sudut hapositipon na denggan na sa itokpang mga ramon to dirina unang madamu tu hata pangitsahyo na mangihumuse na manguloy akahisap na sa diri na say mangahu tu dirina na iholan na mamikir hon na rikot baga sa dirina manang na egois na martuhan pa iba na egois boy dotongi Tuhan pasu-pasu mau unang dong akon ayalokku doi Tuhan liam diau hahi paso nalai turongan nai tangyakon asa marsahit bui doi Tuhan ditangyako tiga-tiga na ya tangyang tiga-tiga di dongan na di habirang na unang mapalakui Tuhan bui doi holan na egois holan na mamikir hon tu dirina namar tangiang tu debata ale molo namar siajar hita taringo tu namar tangiang tu debata taboto dora ima jamita na diduluk didokon akasisiani Tuhan Yesus ajari mahami martangiang mula martangiang hamu tutup hamu mabiluk muna masuk mahamu tu biluk muna tutup hamu masya bagas martangiang mahamu labatan nadang pola na ikon patarida honon tudongan iba na martangiang
Labatanna martangiang holan hubungan niba doh debata. Diajari ma di si tangiang alia manami. Mula tabering di si di tangiang alia manami holas sada do pangiduan tu pardagingon. Imana me dokna. Leo ma dihami sadarion. Sepanganon sadarion. Hola nido namar hadamuan tu daging. Alai noeng namar tangiang. Lain nii namangido tu perdagingon aka pujian do angka nama dokon bersyukur do tu debata ala taingon do tong hatani debata nama dokon dulu yamu maju mulu harajau ni debata dungi tabanon nama tu hamu aka odeng labatanna memuji ma tu debata punang pola seita pangido ai di boto debatado ahana leonon na tuhita di dokod dotong di hatan itu hatta dan binoto dia tersurat yate ise mahala ama yayana konna mangido tibana dikke di leonulok nang songonido hita tu debata mulo tapangido tu debata sani lehonon nado dapola tapangido lehonon ni amaido tu hita holan bersyukur martangiang hita tu ibana. Jemar hiti trupuk tahun. Unang maholan hisap-hisap ni daging ta namar Tuhan. Unang maholan kepuasan ni pribadita namar Tuhan. Mana yang ditong-atongan ni parngulu atas sigano pari. Orang panjang serera baling marlomoni roha. Kobah yang tertawa. Kobah yang menenangkan pikiran, menenangkan roha. Maneng kobah na ikon marhadamuan tu teologi sukses bahwa namar Tuhan tu debata namar Tuhan tu Yesus sukses seholani di jami tahun. Jarang dia mengatakan orang yang mengikut Kristus akan menderita dan dia akan memikul salibnya. Jarang dia berkhotbah begitu. Selalu yang enak-enak saja di telinga, tidak pernah menasehati, tidak pernah memberi poda tutonga-tonga ni akana humaliyang. Jadi kemana hita kamanga kainak kurang akan marjamita sesongoni noai. Hola mengenakkan pikiran. Asa balga di salakon akaruas itu ibana. Begitu dipanggil kemana-mana berkhotbah dengan yang lain-lainnya. Puas hanya memikirkan perdagingonna sendiri. Hita be songonido si bata dia ka perpunguat tayate ai si mana tabu marjamita menang ma can hakabipi sakarismati tabuat ai mekeleklan sianin tabu bigionin tibu-tibu tangan ina ai murusan hakabipi itu kritik do warna ma protestanin na musikan ica-ica toh padahal firman Tuhan itu harus menasihati memudai, bukan hanya yang sukacita saja. Di situ, pakion simulis doon, mangicahi ajaran di Tuhan Yesus. Hamu hakabipi, monotodo ibadah munaina. Beta matu gereja nami mahita mar gereja. Tabu disi, takia disi haci roha di main. Takia isi jamita na ikon madokon bertobatlah. Alayak jamita na buadot. Teologi sukses. Siapa yang mengikut Kristus akan berhasil, akan sukses. Benar, akan sukses. Tohodoi. Alai tidak akan jauh juga dari penderitaan. Aikotatu do silangta. Jadi manak mahita di tengah-tengah ini perngolwaton contoh-contoh yang menyesatkan, contoh-contoh naboi menesaton. Lalau hamu tu Jerusalem adong hepeng muna setungulu hamu di padua halihon. Hati kanong sa Jerusalem so namang sumurakiro sa Jerusalem narehai mungkin itawar kodo sini yang dari Indonesia supaya dibaptis lagi di tempat Yesus dibaptis lagi, mau pulang sesat. Ada yang mau holan ala ni hagiok ni perdagingon
Halalan alani mabaritahon holam mula siya ni ngai baptisau di Jordan dah. Kesombongan iman. Mulai barita beton ni unganai hamidah enak. Bukan. Dan hagiok ni perdagingon. Alani mamarhite-hite turpuk tahun di paingok mah. Unang madabu hita. Tu hisap-hisap ni dirita sendiri. Ai uti-utian ni si bolis doi. Malah didokot di si bolis mempertanyakan adi kadoro Yesus. Adi kadoro imana? Akan hita hapor siota nata hirim nuaing di ngoluton iman, pengharapan dan hidup di dalam kasih. Idong ngolu niha Kristenon. Iman, pengharapan, hidup di dalam kasih. Yang berbicara saat ini pengharapan, kehidupan yang kekal. Di mana itu? Tentu si bolis juga mempertanyakan ini. Adi kadoroi. Enak. Iban na didok naking menama dok. Dia obati akan nama dok. Di dia do harorona. Kapan dia datang? Na pinar bagai-bagai. Adi kadoro Yesus. Aisan najolo pe mati dopung nabi. Satu sonari pe songonido. Umur 20 tahun mati. Umur 20 tahun mati. Habis sonari. Tabereng mak, ay di kadoro Yesus. Ninna, ini iban na yalus si Petrus di bagasan ayat walui. Takas dari do di si sada ari do di Tuhani songon 1000 tahun. Jalan 1000 tahun songon sada ari. Dang boy berengot taharoroni Yesus si saunari. Olo do jolo moding hita sudi. Jalo mate hita sudi. Di haroronai di dongkon jumolo mahehe akan mate sian tano manna. Hehe sudi hitaon. Dungi ari paruhumam ma. Isenatu surgo rapak mado Yesus. Isena satu surgo gabe tu api naroko. Jadi hehe sudi hehe. Tapi ada bagiannya ke surga, ada bagiannya ke neraka. Marhiti-hiti turpuk tahun di paingok mahita. Wado asa saya toktong hita di bagasan na pinasahan naking selalu Kristen yang beriman, hidup di dalam pengharapan, menjaga imannya sendiri, hidup di dalam kasih. Bukan hidup di dalam pakatayon na mangisahi, bukan hidup di dalam pangalesem, bukan hidup di dalam hagiot ni perdagingon. Hapuas ni parhadirion, alay mangulu ma di bagasan hapor siyaw. Pakirimon dohot di bagasan holong nasian Tuhan Yesus Kristus. Napadua muse orang Kristen harus memelihara kekudusannya. Habadiyaw na pinasahan ni Jesus Kristus tu hita. Ikon tajamoto ni taramoti di bagasan goluta. Unang madabu hita. Tu hawa nafsu. Godaan-godaan. Na hola patabo-tabohon perdagingon. Hola patabo-tabohon pikiran. Hola patabo-tabohon ima perbinegian. Alai ikon tamama hita memelihara. Mangaramoti habadiyaw. Napatuluhon orang Kristen adalah imamat yang bekerja, imamat yang berkerajaan. Imamat artinya satu iman, satu umat di dalam Tuhan Yesus Kristus. Imamat artinya di dalam kekudusan Yesus Kristus. Mulai didokoni di bahasa Indonesia gereja yang satu tubuh di dalam Kristus. Orang Kristen yang sudah mengatakan dia Kristen dan dia menerima Kristus di dalam dirinya, dia adalah imamat yang berkerajaan. Kudus bagiannya adalah atau dia bagian dari kerajaan surga. Bukan hanya bagian kerajaan surga, dia telah ikut menjadi pewaris kerajaan Allah. Seperti Petrus memegang kunci kerajaan surga.
Ibaritahun ibana di disoni. Semua orang Kristen yang sudah menerima Kristus, dia adalah pewaris kerajaan surga. Dia adalah imamat yang rajani. Yang keempat, orang Kristen harus rela menderita seperti Kristus. Bukan sukses-sukses saja, bukan hanya yang enak-enak saja, tetapi orang Kristen yang mengikut Kristus harus menderita seperti Kristus. Sebab kita bukan lagi dari dunia ini, tetapi kita dari kerajaan surga. Tentu akan ditolak di dunia ini, akan dibenci, akan dicahi, akan naong na mencobai hita, mengalesam tubuh hita, ala yang go hita tok tongma mangulu songon Kristus, menghadapi penderitaan ini, menghadapi nama saya. Dan gabe penderitaan ini mana yang mengakibatkan penderitaan ini liliata alai jalota masya Tuhan ini perguguyau mengedupi hamolonon, mengedupi nama ulon. Napa limahon orang Kristen harus menjadi teladan. Teladan dalam iman, teladan di dalam pengharapan, teladan di dalam kasih. Gudang do nabi palsu. Karena itu berhati-hatilah supaya jangan sesat. Berhati-hati tuaka perberita nasauli, ima perberita palsu. Baru napa pituhon, hari Tuhan sudah dekat. Halani i ramotima, jaga humma diri, jaga humma habursiaun, tetaplah mempertahankan kesetiaan. Tuadupan ni debata. Jadi pergugui mahita, hiramoti mahita. Banyak tantangan, banyak godaan, tetapi kita tidak terjerumus dan madebu hita. Tu hahulumani. Orang Kristen mempertahankan iman, pengharapan, dan hidup di dalam kasih. Amin. Martangiang mahita. Jahuba debata amanami na marhabangsa di banua gijang mauliante matuhan didenggan ni basam mengeramoti mengajari hami tututuhan di hasyanganon maululam hubering hami jaladam hu pamanat hami gudang do ima halum lamun kodang do ima akap ulaun ni sibulis ulaun ni akap perberita hahulomon na Allah Tuhan mengajak manang manugihon hami mangulahoni alai sahat tu partikianon digonggomi to dimi do pehami marhabadiaun hami saat hami tu bagas joromon jala dileo kotu hami panuturion pangajarion asahu padau hami diri nami sian parange ni haholomon alai sayhu ramoti hami ma ima haporsion nami pakirimon nami terida mai sian ngolu nami nasai toktong mian di bagasan holong ni roham godang dona masa alai alato dimian di hami saya mergugu do hami pinar guguan ni todim di tonga-tonga ni perpungan nami di pornginon di boto hodo Tuhan ruas ni huriam na mangadupi hamaolon parsahiton dot angka pergumulan ni perngoluan Tuho mahami mangalualu asa homa na mangaleho dinasida apulapul dohot panoguyon asa margogo nasida asa tertugu nasida sian hamaulani merdalan ma di dalammu na teori paluom atau dinasida asa toktong nasida pasahato dirina tuho merningot hami Tuhan di ruas ni huriam
namar sahit ti bagasan bornginon. Imat di paingot hami marhiti-hiti jamita di bornginon. Imana posom situa ce ha purba. Ruas ni huriam halah inang boru turnim. Dona posom halah amang situa siturus. Dot ina nami hala inang heru boru manurung homa na mga lihon dinasida hay pason doho gogo marningot dope hami Tuhan di ruas ni huriam na adong di pino di sintang dohot di sanggau na menghadapi bencana alam nasida banjir. Pergogoy ma Tuhan akan aposom ruas ni huriami. Lehon di nasida gogo di pamatang di hapor siaw. Asamar gogo nasida mangalo akas sahid na boy tubuh sian bencana alami. Leom ma di nasida rohana sa itoktong makamulati hon ahanama sa ditong atong ngulu nasida. Na porsedo hami Tuhan di Pantupa distrik Odo. Ima sada pangapulion panoguon tu nasida marhiti-hiti papungu pelian di hari Minggu tanggal 7 November. Pergugui marsa distrikon asa boy mangurupi ruas ni huriam na mengadupi akka hamauloni banjir di tonga-tonga ni ngulu nasida. Asimaroham Tuhan parbadiai mahami sesado sanami marhite Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Mari demahita. Bapa yang kami kenal dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami datang padamu Bapa di malam hari ini untuk mengucap syukur dan terima kasih kalau Tuhan masih memberikan kesempatan untuk kami di malam hari ini berkumpul dalam rumah-Mu ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan kalau Tuhan juga mengantarkan kami dari rumah kami masing-masing ke tempat ini dengan tak kurang satu apapun. Engkau berikan cuaca yang baik buat kami sehingga kami boleh sama-sama di tempat ini. Bapa dalam surga, kami mengucap syukur dan terima kasih juga pada malam hari ini kalau kami boleh menaikkan puji-pujian kami kepadamu dan kami juga boleh mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Firman yang indah yang boleh kami dengar pada malam hari ini, yang menguatkan kami kembali, yang menegur kami kembali untuk senantiasa setia kepada Tuhan. Banyak perilaku kami Tuhan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Kami mengenalkan diri kami sendiri, kami mengenal kekuatan kami sendiri. Kami tidak melihat orang lain ya Tuhan, tapi kami mau datang kepadamu. Kiranya Tuhan senantiasa menguatkan kami dengan firman-Mu pada malam hari ini, supaya kami senantiasa kuat, supaya kami senantiasa boleh datang kepadamu walaupun begitu banyak pergumulan yang kami hadapi hari demi hari. Tapi kami percaya Tuhan senantiasa menguatkan kami,
Tuhan senantiasa menolong kami sehingga kami tidak sampai jatuh tergeletak. Kami percaya itu Tuhan, bahwa Tuhan senantiasa mau mendengar dan menjawab doa kami tepat pada waktunya. Bapa dalam surga, terima kasih untuk Amang Pendeta kami yang telah membawakan firman pada malam hari ini. Engkau tetap berkati Amang kami ini, tetap berikan kesehatan, kekuatan untuk senantiasa setia melayani kami di rumah-Mu yang ini. Kami juga berdoa untuk Inang beserta dengan anak, kita juga Engkau mencampur tangan yang senantiasa mendampingi Amang kemanapun dalam setiap pelayanan. Tetap berikan kesehatan, kecukupan untuk setiap kebutuhan-kebutuhan mereka. Bapa dalam surga, tak lupa kami berdoa juga pada malam hari ini Tuhan, untuk saudara kami yang pada saat ini menderita sakit, khususnya Tuhan Amang Sintua Purba, Amang Sitorus, mungkin juga Inang Turmit. Tuhan, Engkau tahu sudah begitu lama dia menderita sakit. Tuhan, dengan penyakit yang ada pada saat ini dalam tubuhnya, Engkau memberikan kekuatan, kesehatan buat dia, kemampuan untuk menahan sakit yang dideritanya. Demikian juga keluarga ya Tuhan yang senantiasa mendampingi dan menolong mereka agar mereka senantiasa penuh dengan sabar ya Tuhan melayani Amang dan Inang kami ini. Dan kami juga menyerahkan, kami bersyukur Tuhan untuk Amang Marbaung yang dalam masa pemulihan. Dengan masa pemulihan ini hari demi hari Tuhan, Engkau tambahkan kesehatan sehingga dapat kembali beraktivitas dengan sukacita yang besar daripada Tuhan. Bikin juga keluarga yang senantiasa merawat, mendampingi, Engkau memberikan kesabaran, ketekunan buat mereka. Bapa dalam surga, pada malam hari ini juga kami berdoa untuk hari ulang tahun gereja kami yang kami akan laksanakan pada hari Minggu yang ke-38. Tuhan, usia yang sungguh panjang, usia yang sungguh itu banyak ya Tuhan yang Kau telah berikan untuk gereja kami ini. Dan kami juga Tuhan Kau berkati, Kau beri kesehatan buat kami agar di hari Minggu juga kami boleh sama-sama merayakannya di tempat ini. Engkau berikan cuaca yang baik sehingga tidak terhalang oleh hal-hal yang lain. Acara demi acara yang akan kami langsungkan ya Tuhan, Engkau juga berkati agar semua dapat berjalan dengan baik. Bapa di dalam surga, pada malam hari ini juga kami juga berdoa untuk jemaat Tuhan yang berulang tahun, baik itu pernikahan ataupun kelahiran. Engkau juga berkati ya Tuhan dalam satu minggu ini. Engkau berikan kesehatan dengan umur yang ada, mereka tak bersyukur agar senantiasa mereka mempunyai sukacita yang besar daripada Tuhan dengan umur yang mereka miliki, agar mereka senantiasa tahu mengucap syukur kepada Tuhan dengan apa yang Tuhan sudah berikan kepada mereka. Bapa di dalam surga, pada malam hari ini juga kami berdoa untuk anak-anak kami ya Tuhan, dalam masa yang kecil, dalam masa pertumbuhan, yang pada saat ini yang sekolah dari SD, SMP sampai perguruan tinggi. Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Engkau menolong mereka Tuhan dalam studi mereka. Engkau juga tahu ya Tuhan, hingga saat ini Corona COVID-19 juga belum berlalu dalam bangsa dan negara kami. Kami percaya Tuhan, Tuhan memberikan yang terbaik buat kami. Tapi kami bersyukur Tuhan kalau sebagian daripada anak-anak kami boleh mengadakan tatap muka walaupun hanya sebentar. Tapi kami percaya Tuhan, hari demi hari berangsur COVID-19 ini akan berlalu ya Bapa. Tolonglah kami agar kami juga menjaga diri kami sebaik-baiknya Tuhan, agar kami juga tidak lalai untuk melakukan protokol kesehatan kami, agar kami dapat menjaga diri kami sebaik mungkin, baik itu dengan keluarga, dengan rumah tangga kami masing-masing. Kau juga memberkati ya Bapa, agar kami tetap memiliki kekuatan yang daripada Tuhan. Bapa di dalam surga, kami berdoa juga untuk daerah kami ya Tuhan, yang sebagaimana daerah Sintang, mungkin juga Sambas, Pinoh ya Tuhan, yang saat ini dalam mengalami banjir. Tuhan, kami percaya Tuhan akan memberikan yang terbaik buat mereka. Apapun yang mereka hadapi pada saat ini Tuhan, kami percaya Tuhan akan mencukupkan setiap kebutuhan-kebutuhan yang mereka butuhkan ya Tuhan. Mungkin mereka susah untuk berjalan, mungkin mereka dalam pengungsian. Kami percaya Tuhan akan menolong, Tuhan akan mencukupkan, Tuhan akan memberikan kesehatan buat mereka ya Bapa. Bila dengan musibah seperti ini Tuhan, mereka tidak lari daripada Tuhan,
tapi mereka tetap berserah kepada Tuhan, makin lebih dekat kepada Tuhan, sehingga nama Tuhan tetap dimuliakan. Terima kasih Tuhan untuk semua yang Tuhan sudah berikan buat kepada mereka. Mungkin juga Tuhan kami bersyukur untuk hari ini, untuk malam ini yang hadir pada saat ini, tetap berikan kesehatan buat kami, tetap berikan sukacita buat kami, agar kami tetap bersukacita dengan apa yang kami miliki, dengan apa yang kami merasakan ya Tuhan hari demi hari, sehingga kami boleh tak mengucap syukur kepadamu dengan apa yang Tuhan sudah berikan buat kami. Terima kasih Bapa, dan kami berdoa untuk jemaat Tuhan yang lain yang pada saat ini tidak sempat hadir, mungkin karena pekerjaan mereka, mungkin karena sakit, mungkin ada halangan-halangan yang lain. Kami percaya Tuhan akan menolong mereka. Mungkin minggu yang akan datang mereka juga boleh bersama kami untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Apakah juga untuk sentuh kami ya Tuhan, yang senantiasa dampingi pendeta kami dan pelayan di tempat ini, baik Sintua, Amang Sintua, demikian juga yang Sintua kami, tetap berikan kekuatan kesehatan mereka, agar mereka juga boleh menjalankan tugas di tempat ini dengan sukacita besar daripada Tuhan. Dan juga para song leader, bikin juga pemain musik, Tuhan juga memberikan kesehatan buat mereka, agar mereka juga tetap melayani Tuhan di tempat ini. Tuhan, begitu banyak yang kami minta kepadamu, tapi kami tidak dapat menyantarakannya satu persatu. Kami percaya Tuhan akan mendengar, Tuhan mengetahui akan setiap apa yang kami inginkan. Inilah doa dan ucapan syukur kami Tuhan. Di atas semuanya itu Tuhan, kehendak Tuhan yang jadi, bukan kehendak kami. Hanya dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa bersyukur kepadamu. Amin. Debata Jahoba namar habangsa di Banua Gijang mau liate situtu marohana mediho di Bornginon hipas dohami di pabor hatto siap bagas nami ganuk hipas sahat tu bagas joromon marlas roha hami ujurapa mitumangi hon hatam nabadiai naung pinatol hasni naposom di tonga-tonga ni pertangyangan nami Bornginon asima roham dihami ali Tuhan margugu mahami bain makkaporsiai hatami asa toktong holan marpakirimun tuho mahami disadok panggulmit ni ngulu namyon nata piali Tuhan di bagasan parnguluan namyon gudang nahu parukil hok kami di parnguluan nami marhite-hite sian akka paryana konon rumah tangga suang songoni nang akka namasa di tonga-tonga ni nahumalia kami alani ali Tuhan hubuak kami mayanak kon ni huriam sian namet met sahat tu nama ngudang ala sahoma nama masu nasida asa tokto ngali Tuhan marhahi pason jala tokto ngali Tuhan marsihoho tuho sahat rodi nasari matua nasida marhite-hite pangajarion sian natoras di tonga-tonga ni keluarga nang akka pangajari di sekolah minggu pangajari di sekolah nabe suang songoni sian hata nabadia na pinatol hasni akan naposom marhite-hite parmingguan siganuk hari minggu nang marhite-hite PA Tuhan manangaha penapinarsita niya kaya nakon ni huriam ho matoktonga li Tuhan nama masuhoni di parsita kaya nakon ni huriam doa li Tuhan
sukses di parsikolaanna boy di ihutto doho dinggan jala di parsita akayanakon ni huriam doali Tuhan ujudung sipul nasida marsikola dapot nasida akka padaraman lau manguduti akka ngulu-ngulu nasida tutiki-tiki nanaengro suang songoni ali Tuhan di parsita akayanakon ni huriam donangakanatoras dina sodapotan akarop kap nitod di dope Tuhan pajupang nasida marhite-hite asi dohot holong ni roham dohot rokap nitod dina naung pinarsita nasida di nasalilingon suang songoni ali Tuhan akan naung marrumah tangga tongon sahat tutikion dang dapotan akka parianak kono dope nang nasida pehu pasahat tami ma Tuhan tuho ditiki na binuhulmu Tuhan lehonommu mai di tonga-tongani keluargai Tuhan suang songoni manangali Tuhan rencana ni huriam tutiki-tiki nanaing ro jala tutiki na jepekona li Tuhan di hari Minggu patupawon nami ma perayaan ulang tahun ni huria namion Huria HKBP Resort Jerujon na patulu pulualu tauton. Upasahat tami marencanai saluhut na Tuhan asa homa nama masu-masu terbaik kami marlas ni roha mulai sianda danak sikola minggu sahat rodi nama godang boy marlas ni roha makka mauleatehon asi dohot holong ni roham dihami boy hami denggan sonang soharibu-ribuan maddohoti permingguan nami nang akka kegiatan di garejaon homa toktong nama masu-masu akka ho barbalok ni permingguan namion bagas joromon asanang nasida piali Tuhan lam martabata bisuk dohot rasa holong ni roha Tuhan terhadap sesama uju melakukan ibadah hami ganuk diinganan nami ganuk marsada-sada Tuhan pasu-pasu manang akan natoras asa natoras lam margogo marbisuk padimudimun akayanakon naung pinasahatmu pinalumehommu di tonga-tonga ni keluarga molotu ngadong akan natoras na di bagasan pergumulan marhite hite parianak konon homatok tongali Tuhan nama ngalehon gugu dinasida asaunang madele Tuhan alai lampar bisuki pargugoy masude akanatoras asa anggiat margogo mangalehon poda nang akka bimbingan tuaka yanakon asa anggiat yanakon mubala mudenggan jala gabe marsanga magwarmu hinorhon nii buat kami ditanyang nami Tuhan akayanakon ni huriam naikon holang sian natorasna hinorhon nya kapar sikolaan hinorhon nya kapar karejuan dohot nama ngalului perkarejuan pasu-pasu nasida diinganan naganup Tuhan asaunang manibil nasida siat dalam mi papos rohana sida le Tuhan manang tudia penasida mangalului akan nasinakapan ni rohana lehonom mude hobar tulomo ni roham Tuhan hubuak kami di tangiang nami bornginon akka natoras ni dana sikola minggu asa tokto ngale Tuhan pasunggulhon tuak kada dana sikola minggu tu hari minggu naroon asa manaruhon akayanakon naro tu persikola mingguan laho persiapan perayaan Natal ni sikola minggu bagion nami maliturgi di hari minggu Tuhan sai loas manasida marhahi pason jala marlas ni roha
ro maddohoti parmingguan dak dana sekolah minggu suang songoni nang akasude kategorial namar sakap patupahon lasni roha merayakan Natal di tonga-tongani huriamon nang akarencanai pesaluhut nali Tuhan pasu-pasu jalamar panupak maho asa anggiat lamar tabba maali Tuhan bungaran ni guar mujala marsangap maho tarida maali Tuhan natoktong doho madongani hami jalama masu-masu ruas ni huria HKBP Jerujuon gabe berkat saluran berkat tuakana humalia kami di tonga-tongani lingkungan namion alania li Tuhan sai tabai magugo nang bisuk di uluan ni huria nami suang songoni nang akka parhalado namakubasi di tonga-tongani huriamon asi maroham dihami ali Tuhan saya marpamuati maroham ujuhilelah hami ali Tuhan marnahurang gope pabahenan nami maradupon akka dinggan basa na kujalo hami siakko mauliate madiho ali Tuhan om matangiang ile-ile nami nahusobaho kami tuho di bornginon marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Portibion palmaang Tuhan kabaran nelas ni roha tuna marsakit tuna dangali gabe pangapuli pasu-pasu hamio Tuhan sehoda memi saya peotangan di Tuhan lehan Tuhan agami pasu-pasu hambimu Tuhan sehoda memi Portibion balmaang Tuhan monang maralohon dosa di banggogomi talu musuhi simbolis pangagawi pasu-pasu kami Tuhan Honda memi saya beotangan di Tuhan leha Tuhan agami tatang yang koma pelianta hali di bata amanami na di banua gijang odo aroruan ni salut silihol lehon na dinggan dohot nasa di basa namo liutus. Upasata mi maselehom itu hami pilihan nami tuhong. Sejalom may gabi uak na khusus di jolom. Pasu-pasu majalah ramotia seperhasyang hami pilihanon. Pati pulhon harjamu tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion.
Buhay marohanami marihiti-hiti todim. Asalam tadahami godang nislihol-lihom mitu hami. Asalam girgir hami madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap hita mangidu di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang. Sai pinorbadia magwarmo. Sero maharajamu. Sesaut manomaroham di botongon sermanu gijang. Leo matu hami serono hangoluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan nomor dosa tu hami. Unang hami tu giot tu pangucunan. Walua mahami sian pangago. Ai horo na punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata amata. Do persauran nito di perbadia mana mangaramoti. Dohot nama masu hamu saluhutna.